wek kɔc bï video lɔ woi, we cuk lec arëët. Video aloi ku pan ë cɔl Nyamath. Ke din ë leŋ Makuek en cï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. Goku diëër, ku ye group ë cɔl Dinka Culture Group. Dinka Culture Group ë group tɔ̈ Nyamath. So, ë raan jam tënë, ë raan jam tënë, an ë cɔl Anɛi, nɛn cɔl Mabiör. So, group leader, bï këdɛn bï jɔ bɛ lueel yen. Ë yen apiɛth, wek kɔc bï la daai, so, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ke pɛɛi nïn 13, ke wo loi shooting din raan ë cɔl Leŋ Makuek. So, pan ë cɔl Nyamathi, Northern Uganda. So, këda ku wek kɔc ke Dinka Culture Groups, ë culture en akɔɔr buku bɛ̈ɛ̈i nhial, buku mïth thii bɔ̈ nhial, buku train, bïk bɛ aa kɔc kööl ciëën. So, en ee ke lui wo thïn. So, group dan, ë group të bï tɔ̈u. So, ku group jadid. So, apiɛc gɔl, lakin wo hope ka juëc abuk ŋot ke loi keek. So, ɛn acï dït ba la thïn, ë miɛt piɔ̈u, wën miɛt ɛn piɔ̈u ka ɛn ë bäny group. So, rinki an cɔl Abot, ma cɔl Jɔk Abot. So, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Leek gɔt bï nin, wën aa gut kën Deŋ, leek Manyaŋdït. Tim Aɣac.